Sorkari sagori bolaunor hojuliye amar mujungedi Nepal Bhutan tour-bor tarikko ekkena ejjabor oi pare. Sene je thik tebode September-or tumedi Nepal a se jere jere Bhutan ekloge sulibo. Te September-or 28 tarigottun dhuri hojoli gotton tour-bo pang guribellai. Se hoidane poile Nepal a jere Bhutan obo. Tarikko ekkena dole dole buji pebong. Flight-or sequence-ani mile mulai. A Buddhist circuit tour-bo yo age. Jak jak Changma, Nepal, Bhutan berelli aro mujungedi. Ek dagi bana Nepal bongi parondi, a ek dagi bana Bhutan-o bongi parondi, a arok dagi Nepal, Bhutan duon bongi paron. Ejo ujonye mujungedi guji guji tour plan baner. Age December January Andaman, undi Sri Lanka, Laos, Cambodia, Vietnam plan ano guri lare lare. Indian tourist visa pebar ajani erar, tene ikkunu Nepal, Bhutan bongani sulibo de sulibo. Ar senotte amar song hiditte olode hom horoje bej bero, bej berenei gyan baro, Metta Tours and Travels. Icchu somar gottogi Nepal Bhutan tour-bo hamakkai. Ejong bagane Dingkanganot ju juri bor magong, Changmaunore ar duk no dijar, hoi bojor duk pedak, ene soronarthi, refugee, migrant, hoi hoi ama bojong nang hamiyei, ar ei jagattun o jagat porong jen hon para, ei bor magong tottun. Iyen amar jormo jaga, iyen amar moron jaga. Morle moribong, torle toribong, to noi ribong ei dechan. Morle moribong, torle toribong, to noi ribong ei dechan. Iyen amar jormo jaga, iyen amar moron jaga. Morle moribong, torle toribong, to noi ribong ei dechan. Morle moribong, torle toribong, to noi ribong ei dechan. Iyen amar jormo jaga, iyen amar moron jaga. Morle moribong, torle toribong, to noi ribong ei dechan. Morle moribong, torle toribong, to noi ribong ei dechan. Iyen amar jormo jaga.